Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijjar hóbor uore beci important buzíyore saiba ar share goríba. Aijjar hóbor uore beci important. Kiyólla important hoóide bái, hoilé bái, zibá Donald Trump asé, íte indilla hóraf óibo de yián honikka no báfe bái. Israelor support or mazé onora report só. Israelor support or mazé e Donald Trump e ICC re bái, International Criminal Court ziyán asé, yíanoré sanction, yíanoré sanction lagai diyé de bái, yíanoré ben, mani ICC court or manúic ókkol, judge ókkol zedún asé, ham goródde asé, dhoóñr dhoóñr judge ókkol bái, taráre solafira muckil gorí félaiye, taráre sanction lagai di félaiye bái. Tarár foribar ókkol, tarár fuain suain, tarár bou fuain, tará só, tará ehón honó decót zaite ehón beci dhor óiye tarálla buli. Kiyólla Amerikaye sanction lagai diyé de ei ICC court or judge ókkolor uore. Toi bái, onora báfo, ín kiyólla goijjé de, sirif ICC court or torfóttun e Netanyahu lla de, indilla zibá defence minister Yoav Gallant accíl, yar agor defence minister ehón nái, ítalla arrest warrant bair goijjíl de onoráttu monot táit fare, íbar babote episode uggúa banaiyí, video hóbor. Toi yíanor hosúriya, ICC court or hosúri óilde Israele ziín genocide goijjé, íinolla arrest warrant kiyólla bair goijjé. Yían óilde ICC court or judge ókkolor hosúri diyóre, ehón ICC court or judge ókkolor uore sanction lagai diyé bái Donald Trump or torfóttu. Toi bái, ehón ziín ICC court or judge ókkol asé, sirif judge ókkol no, judge ókkolor bou fuain, fuain só, mane foribar ókkol zun asé, bekkún ekkán decóttun arekkán decór mazé zaite tarálla ehón beci musibot óiye goi. Amerikaye sanction lagai de yíanor duara. Toi bái, onora report ziyán dekóra, sanction yá háilla lagai félaiye bái. Sanction háilla lagai félaiye. Onora report ziyán dekóra, International Criminal Court zibá asé, International Criminal Court or officially zibá Twitter account asé, íbar torfóttu bái, yían report onora muúntu di diyé, yían officially account. Toi yíanor torfóttu condemn goijjé de, ICC ttu hoódde añára condemn gorí. Amerikaye ze ham goijjé, ze order gán loiyé, mane sanction lagaiyé añárar uore, yíanor añára ki gorí? Condemn gorí, ICC torfóttu condemn gorí. Toi Donald Trump or saádde mani ICC hoódde añára azadi, independent hoóde yíanore mani ki goittó no sai. Yíanore beci zoruri, mani independent ore hótom goríbolla buli kucíc gorér Amerikaye, yían hoibo, yían buzáibolla saádde mani honikka mani honokkán decóre, masal, edduggún manúic, Folostini manúic, 60,000 or uore lóti cóhid gorí félaiye de, yíanolla buli ICC ye arrest warrant bair goijjé. Í arrest warrant bair goijjé de yían hosúri óiye de, mani 60,000 manúic mari félaiye de, Israel yían honó hosúri no óiyo, 60,000 hosúri manúic mari félaiye de, íinor hosúri mazé arrest warrant bair goijjé de yían hosúri óiye. Hosúri maniyóre Amerikar torfóttu e indilla dhoóñr International Criminal Court, fura duniyar best court ziyán ham ókkol goré, e court yíanor judge ókkolore sanction lagai diyé de aijja Donald Trump e. Toi ítarar torfóttu yían officially bái, ítarar torfóttu ki hoiyé, añára condemn gorí, ar ziín Donald Trump e goijjé, yían óilde independent ziyán asé, bisar ziyán asé, azadi ziyán asé, yíanor hélaf. Toi yíanor fúañti tákibolla yían beci zoruri, en hoiyóre ICC torfóttun officially onora ziyán report dekón óilde ICC court or officially Twitter account ottu loiyóre onorar muúntu lagai de. Yían óilde direct kintu hoiyé de aijjar hóbor bái. Toi bái, sirif yían no, ICC torfóttu arekkán óilde ICC court or Twitter account or torfóttu officially arekkán dhoóñr elan goijjé. Toi onora report só, toi ICC court ottu ziyán zobordos elan goijjé de yían óilde ICC torfóttu hoódde añára hoóidde, mani añára dhak mari de ziín añárar 185 state asé, mani 185 dec. ICC r member asé de hoón de bái 185 dec. Toi íinore añára dhak mari de, mani tará tuáñra ki táko? Fúañti táko ar tuáñra tíyo uggúa ó. Tuáñra tíyo uggúa ó, ar tuáñra bisar ziyán asé, fundamental bisaror ziyán ki asé bái, mani right asé, yíanore ki gorí no félaiyó, hótom gorí no félaiyó, tuáñra ekku fúañti tíyo bisarolla bóliyóre, ar ziyán bisaror gujja ziyán asé, yíanore mani foórai no félaiyó, hótom gorí no félaiyó, en hoiyóre ICC torfóttu officially 185 decóre hoiyé, 185 ze dec niki ICC r member, ICC r member 185 dec íinore hoiyé. Kintu Amerika yó ICC r member no. Ekkán onoráttu zana foribó, zanibolla buli hoi félai de bái, no, ICC r member no Amerika. Toi ICC ekkán fáisala goillé mottor 185 dec ziín asé, ICC r member, ICC re manibó hoiyóre sign goijjé, International Criminal Court or mazé dec íinottún mani za foribó ICC r hotáre. Buzá giyé né bái? Toi dec íinoré hoiyé dé ICC r torfóttu mane tuáñra ekku fúañtiyo ar ziín right ókkol asé íinoré hótom gorí félaibolla buli kucíc nogoijjó, íinoré ki goró mane bisaroré ar right oré rakó mano en hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, e hóbor yián faiyóre ICC court or judge ókkolore ceng ceng lagai diyam fúniyóre Netanyahu zibá asé Israel or Prime Minister íte beci kúci óiye. Íte kúci óiye tái no fari, tar Twitter, officially Twitter account, aijjar onora ze hóbor gín hoór beci important ar beci direct source loi ar sobut loi onora só. Direct Netanyahu zibá officially Twitter account asé, yían mazé só ki hoiyé. Thank you, cúkuriya zanaiyé Trump ore, aró hoiyé de ICC court or order ókkol tuñí mane ki goijjó, tuñí hoiyó ar tuñí zuab diyó, sanction lagaiyó, yián óilde beci bála ham goijjó, beci bála ham goijjó, añálla de ar Amerikalla buliyóre ICC court or torfóttu ze hótara ókkol foida goittó sar, Amerikalla de Israelolla buli ze hótara ókkol foida goittó sar ICC ye, toi íinor hélaf action loi de yíanolla buli cúkuriya. Ar toi endilla ziín añár decór military ókkol, bahádur military ókkol endilla zun asé, toi tarár uore ziín ki ókkol óito, mane endilla hótara hótara giya ókkol soler, bahádur sainik ókkolor uore, toi tarálla yó beci bála óiye en hoiyóre, yárar torfóttu hoiyé báiyain, mane zibá asé kúciye tái no faribó báiyain, officially Twitter account or torfóttun, mane Trump or cúkuriya zanaiyé ICC court or re, ICC court or judge ókkolore ceng ceng lagai diyé, kúciye tái no, kúciye. Tará mane ziyán goijjé yían bála goijjé, mane ekkán jinis buzá foré, duniyair mazé kessú noiya óibar asé. Ekkán añár buzá mutabek re báiyain, aññí to ar onorare bekkín hoi no fari. Duniyair mazé kessú noiya óibar asé, hálot beci hóraf, beci kessú bodolibar asé, Trump or zoriya beci kessú bodolibolla buli sar. Trump e bout dhoilla ham ókkol noiya noiya goríbolla buli kucíc gorér báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain. Trump or torfóttun ziyán Gazzare Amerikaye kobza goríyum en hoiyóre ekká hotá hoiyíl, onorá yar age fúinno táiba, ek din dui dinor bútore Trump or torfóttu hoiyíl de, añára Amerikaye take over goríyum Gazzare, take over mane añára kobza goríyum de, Israelottú honó kobza gorá noóibo, añára nize goijjúm de, aññí goijjúm de hoiyóre Trump or torfóttu ziyán hoiyé, yíanoré Iranor torfóttu beci strongly condemn goijjé. Irane hoódde bilkúl óit no fare, bilkúl óit no fare. Onorá zibá dekór ibá óilde Iranor prime minister, zibá foreign minister asé, ibár spokesperson. Onorá ettú no siníba, sámottu aró siníba, aññí hoóidde óilde endilla. Kiyólla aññí ekká beci ítara ín loi táki sai, aññí siní honnúa hon manúic. Toi ibár torfóttun condemn goijjé strongly, aró ibár torfóttu hoiyé de Amerikar ziyán plan asé, yían beci ghotiya plan, beci behar plan. Amerikar Donald Trump e ziyán plan goijjé, Gazzare sáf goríbo de, sáf goríbo de, hono hoór en hoiyé de foila. Yían hoódde no, yá Gazzare sáf goríyum en nohór, Gazzare direct aññí Amerikar torfóttu take over goijjúm, mani kobza goijjúm. En hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiyé de plan yíanoré condemn goijjé, ar ín bekar plan buli hoiyóre zibá Iranor foreign minister or spokesperson asé, ibár torfóttu hoiyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor, onorá zibá mane golar mazé thai thai loiyóre dekór report or mazé, IDF or fisottún, ibá óilde Iran, sorry, Israelor defense minister, military defense minister óilde, ibá óilde zimmadar dhoóñr defense. Toi ibár torfóttu ki hoiyé só onorá, Israelor defense minister ibár torfóttu hoiyé de ziín ki ókkol asé, Trump e hotá hoiyé, mani Gazzare ki gorá, take over gorá, plan gorá, mani manúic ókkol nelai diyóre kobza gorá, ziyán asé Gazzar mazé. Toi Israelor defense minister zibá asé, ibáye IDF ókkolore hoi félaiye, IDF ókkolore ezazot de félaiye de, tuáñra plan ore cúru goró, tuáñra ham ore cúru goró. Gazzar manúic ókkolore decóttu nelai diya, Gazzattu nelai diya ham cúru goró, plan zotfot cúru goró, en hoiyóre zibá defense minister asé, military general asé, best general, ibár torfóttun zibá ziín IDF ókkol asé, taráre ezazot de félaiye, Gazzar manúic ókkolore nelai diyóre Gazzare take over gorá. Yíanoré kiyólla Trump or torfóttu, Trump e hoi félaiye mani, ítara to ar báfa forer né, zeén mone hoó en goríbo de yá báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr report, onorá muúntu ziyán dekí, yían óilde Al Jazeera report. Yíanor torfóttu onorá ki hoiyé só, video ibá aññí nize sugé dekí báiyain. Gazzar manúic ókkole zóror mazé de ar cítot, ar boiyaror mazé de ar zóror mazé beci duk goré. Onorá só, strong wind and heavy rain. Mani beci boiyare de ar beci zóror zoriya Gazzar manúic ókkol ziín asé, beci fanir condition loi beci duk far en hoiyóre hoór báiyain. Ehón Gazzar mazé zór der, te tará to gór bari kessú nái báiyain, inde añárar dóil telfal ziín asé, endilla gas mac loiyó no. Tará endilla hodin kufi kufi diyóre endilla hodin ete temporary ehón banai félai fare endilla hodin asé báiyain, ínot. Te beci boiyar bále báiyain fari uri zagói. Te ehón beci boiyar ar beci zór ókkol loiyóre beci duk far, ar beci hosara ókkol, beci biyaram óibar sombabona asé bái, Gazar manúic ókkolla buli onora dilor bútottun dua goriba, hár thaimor mazé, hár nomazor mazé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Iranor zibá Ayatollah Ali Khamenei asé bái, íbar torfóttu aijja uggúa eilla boiçók boiccé manúic ókkol loiyóre, air force ókkol loiyóre. Toi íbar mazé íbar torfóttu hoiyé de, onora ekkán diyé de Arob decór riport, arekkán diyé de Israelor zibá Jerusalem Post dhoóñr asé íbar. Íbar torfóttu Jerusalem Post zibá asé íbar riport, Iranor zibá Ayatollah Ali Khamenei zibá asé, onora dekór ela hotókkunot. Íbar torfóttu hoiyé de Amerikar loi hotá hoi faron, Amerikar loi dolon, Amerikar loi hotá hoón, yián beci smart no, yián beci dhoóñr ham no. Hodún dec asé de, mani íbar hotá mutabek, ami buzí faijjí de bái nái. Hodún dec asé de Amerikar loi hotá hoi faillé, Amerikar loi mati faillé, eilla beci dhoóñr ham buli buzí. Ayatollah Ali Khamenei torfóttu hoó de, yián hono ham no, beci dhoóñr smart no. Yián smart no. Amerika añárar decór hono problem ore solve gorí no faribó, añárar hono problem ore solve gorí no faribó. Yáto yián mani añárar decór mazé problem barái di faribó de Amerika. Solve bilkul gorí no faribó. Tolla Amerikar loi maton yián beci dhoóñr smart ham no, Amerikar loi hotá hoón. Toi Iranor torfóttu ete Amerikar zibá Donald Trump asé, íba president boinné loi asé, Amerikar loi hono taalluk no goré buli bái, yián yar agor riportor mazé añí lok fai. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onora buzí faijjó buli acá gorí, aijjar video banai añáttu beci bála laiggé ar beci kellam hoilé bái, beci cúndor gorí riport loi ar cúndor gorí onorar muúntu hoi faijjí ar video beci sóore tuli farir. Toi bái, añí acá gorí onora añár video gán support gorí, share gorí zaiba. Añáre support goijjó fán óibo, añár video support goillé añáre hono bec kom no. Toi bái, endilla fottek bái subscribe no gorí, subscribe gorí zaiba, support gorí zaiba. Aijjar hóbor óilde dur bái.